enamus mehi on seal Türi Paide Vätsa nimekirjas mänginud. Ja ka väga suure ja mängukogemusega ja isegi meistriga mehed siis neil siis, kelleks siis Virko Ventsi, kes siis esines see aasta väga, väga hästi Rakvere Krossi toidukaupade võistkonnas ja näitas oma diagonaalründa ja tööd väga hästi oma võistkonna kasuks. Ja ega siin Tallinna meistrivõistluste esiots koosnebki esiliigast, et TLÜ võistkond, kes täna kolmandaks sai, on samamoodi esiliiga võistkond. Et... See kord kahjuks nii, jah. Aga noh, nagu näha, siis tase väga erinev kava rahvaliigaga ei ole. Et tempo võistkond suutis kaks keimi ikkagi ära võtta Tallinna ülikooli. Jaa, et me kohtusime ka Tallinna ülikooliga siis Tallinna selle meistrivõistluste vahegrupis. Ja meil Neemeko Taka Expressil õnnestus neid samuti võitja vahegrupis. Mm-hmm. Et õnnestus meil väga hästi kaitsemäng ja ise saime oma mängu initsiatiivi kohe kätte. Et, ma eksis, me võitsime neid 3-1 seisuga Tallinna meistrivõistluste alagrupi mängus. Ja teil väga, väga ka suure kogemusega mehed nagu ära Kuri ise platsil ja Mait Murus ja, ja Haris Puussepp ja neil seal ikka väga, väga kõva kogemus, meistriliga kogemus kõik mängib platsil. Nii et. Aga näed, meie noored mehed suutsid tookord olla lihtsalt paremad. Et, Sparta ja TLÜ mäng on ka väga vähekene põnevamaks läinud, et seis on 20-17 TLÜ poolt vaadatuna. Ja algas ka meestemäng, TTÜ Kiili teenib oma esimese punkti. Servima läheb number 8 Kuldar Männilaan. Väga kogenud sidemängija. Ja läätsete poolt siis vennad omavahel koostööd tegemas, et tõstmas on siis sidemängina tegutsemas siis Virko Vantsi vabandust Virko oli siis on meil diagonaalmängijana ja Marko Vantsi on siis sidemängijana tegemas läätsete poole peal oma see nüüd väga hull nimeline eksimus, et siin Eesti meediaski on ennem nähtud, kus erinevaid vantsisi on segamine aetud. Oh jah, seal on ju, kui nüüd nii vaadata, siis päris mitu põlgkonda võiks mängida vantsidest võrkpalli. Et... Ja samal ajal naiste mängus, 7-22-18. TLÜ endiselt juhtimas, servimas Silvia Tammerik. Ja punkt Sparta naiskonnale 19-22. Ja teete ügilil Markus Lepmets näitas oma pallingu jõudu. Väga kõva hüppel. Suurepärane serv, jah. Sai ilusti liberale pihta, aga... Just nimelt, pihta. Ja on 4-1. Teete ügiili kasuks. Lepmetsal nüüd teine serv ja taaskord väga tugev serv, kuid seekord läks jõudu natuke liiast ja napilt auti. 7-2-4 siis lähed see taga. Planeeriv palling, Raido Sepp on võtab vastu ja Mihkel Sepp lööb maha. Samal ajal naiste mängus 23-20 Tallinna ülikooli juhtimas. Tundub, et esimene game on möödunud nende taktikeppi all ja on game võit tulemas.
meeste teekond siis finaali kulges siis, et kõigepealt olid siis jagatud võistkonnad erinevate salagruppidesse, kus siis tuli kohtuda kokkul üles antud ka väga palju võistkondi. Et 22 võistkonda on oli siis üles antud Tallinna meistrivõistlustele. Ja mänge oli ka oli suht palju sai mängida vahemängud vahegruppidele, ehk siis alagruppide võitjad mängisid kõik omavahel läbi, ehk siis alagruppide esimesed, alagruppide teised, kolmandad ja neljandad kõik omavahel mängisid läbi. Ja sai siis näha igasugust taset võrkpallist, et kes tugevamad, kes nõrgemad, et klubiliselt on nagu näha Tallinnas ikka nagu võrkpalli ikka väga palju mängitakse. No, ja võin öelda, et varaselt aastatel on siin nimekirjas rohkem neid võistkondi kindlasti olnud kui 22. Et täpselt andmed puuduvad küll, aga kindlasti on linna Tallinnas võistkondi, kes võiksid isegi, mille klubisid, kes võiksid isegi kaks võistkonda välja panna, aga kuna paljud nagu mängivad mitut liigat nagu neid rahvaliigat ja siis meistrivõistlusi ja et siis ei taha nagu mitme võistkonnaga esineda, et paljudel jääb seda saali aega väheks, et saali üürid on kallid ja need mehed, kes platsile ei pääse, siis pole üldse sellega nõus, et vaata, et trenni tahad saada, aga platsile ei pääse, aga trenni ajal on mäng ja nii edasi, et klubi siis sellised probleeme ka igasugused nüüd. Aga see on kõik klubidel endal lahendatud kindlasti omamoodi, et kuidas keegi selle kakka saab, kes kompenseerib millegiga või tegelikult, et nende nõrgemate mängudega, noh, kus nüüd nõrgemat ei saa nagu alenevate nüüd ühtegi vastast, et kunagi ei saa nagu, meie ei ole nagu oma viskonnaga neile kui Aksu Espressiga nagu ühelegi mängule läinud nagu, kus öelda nagu mütsiga nagu ülbusega peale või et me ei ole ühtegi vastast alainanud, et aga Lanste finaalmängu esimene game on siis lõppenud 25-22 TLÜ kasuks. Nii et naised on väga väga tasapegi see esimese game maha pidanud, et ja meestel samal ajal servimas Jaan Jaagomegi lähtsate võtunast, jah. Markus Leppmets suhteliselt pidurdamatu soos ja serviga oli siin nüüd lõi ilusti maha 11-5 tüügiili on aranud ohjad enda kätte esimeses keemis. Noh, siin on mäng noor veel. Ütleme nii, esimene keem 11-5, jah. Ja kui nüüd tagasi tulla selle jutu juurde, et kas panna kaks võistkonda välja või minna ühega, et siis ikkagi suhteliselt riski peale minek on ka näiteks 9 mängijaga minna Tallinna meistrivõistlusi mängima, et kuna mängitakse ka veel rahvaliigat ja muid asju, siis see vigastuste oht on ka päris suur. On, siis võib tekida lihtsalt haigused ja isiklik elu ja see on kõik olemas, et miks just paljud head mängijad tahavad mängida seda rahvaliigat ongi see, et väga palju aega jääb endale ja võrkpall on puhas hobi, et kui mängiks esiliigat, siis iga kuu, ütleme 6 kuud aastas, iga kuu 2 nädala vahetust on nagu mõlemad päevad on nagu ära röövitud, et pead siis sõitma kuhugi vastasvõistkonnaga mängima või siis kodumängud. No jah, aga see on valik, kas mängid palli või mitte. Ja selle järgi on mängijad valivadki. Muidugi võistkonna vaim on ka väga tähtis. Võistkonna kogu hea vaim olema. Ja Virko Vantsi pallingul 7-12. Tõsta jäi nüüd natuke võrgust eemale, aga Mihkel Sepp Raid pihliku blokist jaan palli auti. Kogenud ründajana lõi blokist välja 13-7 TTÜ kasuks. Naiste finaalmängu teisele keemile antud üle. Naised tagasi mänguplatsile ja algamas teine keem. Ja teete ügili tagaliin tühi, mis kaitsest tuli mäng palju üles tagasi. Üle ja läätsed saavad siit oma 8. punkti.
Ja tehti kolm ilusat puudet. Seppa võttis vastu, Männiland tõstis ja Kivisild lõi naelad maasse. Oppo Kivisild ise ka valimas. Jaa, eksib valimus. See on selline, kuidas öelda, tüüpiline keskblokeerijate nõrk koht, et nad ei, kõik mehed ei ole head paljad tempomängijatele. Muidu mängus nende töö ongi, tempomängijate keskblokeerijate töö on loomulikult ainult blokeerimine ja vastuvõtuga kui sellisega nemad ei tegele absoluutselt. Nii et nad peaksid nagu keskenduma kahele tugevale asjale, kolmele ütleme nii, siis, ehk siis pallingule, mis võiks olla on tempomängijatele hästi tugev blokk. Blokki nägemine, oma mängija blokeerimine ja muidugi ka igale pallile peale minek, ehk siis tempo. Et siis jah, tempotöö. Vastaste blokki häirida. Jaa, et üppeliselt vaadata, siis kõige rohkem mängu jooksul üppavad ja ainult tempomängijatega. Sest nagu enamus tipikas TV praegused vaatajad teevadki kõik, et tempomängija töö ongi seal võrgu keskelt, aga ainult üles meelitada blokki. Et saaks kõrvalt kas siis nurgaründaja või tühja võrgu pealt lüüa, mis on muud ikka. Et alati see on sidemängija kätes kinni, kuhu see mängi minema peab. Nii et sidemängija on, jah, siis iga võistkonda aju. Et, ja siis vastuvõtjad, ehk siis nurgaründajad ja libero on siis mängu käed, ütleme nii. Nemad peavad oma töö kõige paremini tegema nagu vastuvõtuga. Ja iga korralikult käes olev palling, ehk siis teise puutena sidemängiga, et sellest sõltub ka iga punkti tulemus. Nagu praegu oli, et nagu tempomängija või sidemäng või vabandust, libero ei võtnud palli hästi vastu, nii oli on sidemängija raskustus ja kohe ei tule korralikult rünnakud kuskilt ei tule, nii et ja sinna tuli ka kiili punkt, et 17-11. Henri Oralt päris hea planeeriv palling ka. Praegu teete ju kiilil siis eesliinis head hea kogenud kokku töötanud paar Männilaan Meius. Oh jaa, kaua need kokku mänginud on need mehed juba. Aga naiste finaalis alguses on kõvasti vedama võtnud ennast Sparta. Juhib hetkel teist keimi 4-3. Tallinna Ülikool pallimas. Ja meeste finaalis siis 19-11 seis TTÜ Kiili on nüüd päris kindla edu saavutanud ja Läätsed võistkond võtabki mõtlemisaja. Naistel aga pall juba pikemalt aega mängus. Ühel pallivahetusel ainult, jah. Ja Sparta surub 5-3. Eks igal võistkonnal on kindlasti olemas head vahetusmängijad, et eks Läätsed proovib selle esimese keime ära nii nagu saab, et kindlasti hakkavad ka proovima vahetusi. Et nagu me teame, Tartu siis endisel Pereleiva võistkonnad, nagu kuulda on, siis järgmine aasta vist enam Pereleiva võistkonna oli mängi nime all, et mängib. Nüüd täpselt ei tea, aga eks see tulevikus ole meedias kuulda, mis nime all nad mängima hakkavad. Et, nagu ma aru saanud, oleme kõik meediast, et ega Pereleival ei ole lood kõige paremat. Vein Kilgiga eesotsas, ettevõttes on toimunud ka juhatuse vahetus, et siis kindlasti ka vaadatakse läbi sponsoreerimise eelarved igasugused, et ja arvatavasti need alati sinna sisse ei mahu, eriti kui ettevõttel on läinud raskelt, et raskelt majandusaastat. Aga nii ta käib, et nagu palgi on ümmargane, on see äri ka, et kuidas kuulagi kellegil välja tuleb, et ju siis keegi kuskilt tegi valesid otsuseid, aga näiteks Tartu võistkonnal siis teada olevalt Priit Luik, kes on isegi koondise kandidaat, on nükene vahetusmees olnud, et nagu me pole teda väga nagu terve hooaja nagu hästi palju mängimas näinud, aga finaalmängus seeriates me nägime ikka väga head mängu Priit Luiga poolt ja tänu sellega teenistada biletiga sinna koondise nimekirja. Et see nimekirja on vist kinnitamata küll veel, kes sinna koondisse lähevad, aga ta on nende üks kandidaatidest, nii et
kindlasti on siin võistkonnad veel ka olemas. Kiilil on veel ka pink, suhteliselt pikk veel, et meil isegi Kaaril Kais on siin vaatamas mängu pealt, pealt varumängijate ringi pealt. Et, et, vastastel on ka varem Tartu võistkonnas Tartu ülikooli all mänginud Ivar Uuekallas näiteks, et tema oli seal ka põhimängus põhimees, et hetkel on ta küll varupingil ta nurgaründajana mine teha, võib ka tulla ja vahetusmängija nimelt teha mõlemal meeskonnal nagu pingi peal trumpe on keda võtta, et kui peaks kellelgi siin suuremaid äravajumisi tulema 21-14 meeste finaalis seis kuidagi lihtsalt ei ole, teevad, väga lihtsalt ei ole suutnud läätsed murrangud tuua oma mängupilti samal ajal aga naiste mängus 8-9-4 seis Sparta naiskond juhtimas esimese game võitis siis Tallinna ülikooli võistkond Ta on seis vastupidine ja Tallinna ülikooli võistkond võtabki väikse mõtlemise aja. Mati Korob saab siin manitsada mängijaid. Mati Korob tegi nüüd natuke kurjemat ajalt Mihkel Sepa suunas. Ja. Ilmselt tuli seal paar krõbedamat sõna. Opsa! Ja teise kohtunikul on siis meeste finaalis on Maksim Povjakel. Ta tuntud rannakuru, kes siis Aleksei Petrofiga on mänginud kõvasti randa. Ja siis mängib kindlasti ka see aasta, aga kohtunikuna tema viilistas siis esimese kohtunikuna kolmade eleme koha mängu ja väga hästi sai hakkama. Jaa, väga hästi sai hakkama. Et, ise kohtunikuna alati nagu saabtunud väga palju vastasvõistkondade ja igasuguste võistkondade viha all, aga õnneks on see õnneks sportlik ja palju tunnustavad kiirelt, ütleme väljaspool platsi see ei käigi nii, aga kohtunik külistab alati seda, mida kohtunik näeb ja kuidas tema otsustab, nii et pärast mängu tuleks ikka ja surutakse sõbra ikka kette, et sellest pikka viha ei veeta, aga aga on muidugi ka sellised mehi, kes peavad muidugi, eks ma nüüd nimesid ei hakka nimetama, aga on Tartust mõni mees, kes kommenteerib kõikide kohtunike tööd ja väga karmisõnaliselt, nii et ma nimesid parem ei nimeta. Nii. Aga võibolla ta pole ise siis pukis veel olnud. Et... Oi, ta on seal väga palju. ma räägin, ma nimesid ei nimeta parem. Et aga oskab väga hästi, nagu kuidas öelda, kohtuniku üles kruvida nagu, et nagu ping, et sa oled pinges terve mängu ajaga, kohtunik peab olema vaba. Kohtunik peab suutma nagu ise kainelt mõelda ja otsustada, et mitte see, et mis nüüd, et kui nüüd see platsil olev kohtunik on ja oletame, siis hakkab seal tänitama või hakkab tähelepanu juhtima on ja siis et nagu ta loodab sellele, et see kohtunik hakkab siis nagu midagi muud rohkem jälgima näiteks, et ka seda pane asetuse siis vaatamata või tekivad nende outpallidega mingid kahtlused asjad on ja ta sellega nagu kruvib seda asja nagu pingelisemaks ja see nagu, kuidas öelda, moraalselt natuke mõjutab võib-olla kohtuniku, aga kindlasti Mati Koorepi sugused mehed, nende paksna ah, kohtunikuna ei lähe sellest ei õhemaks ega temal ei ole sest ei soojaga külma, nii et aga jah, nooremad kohtunikud võivad isegi murduda selle peale, võivad närvi minna, kaarte näitama hakata, mõda iganes. Et, õnnest, minul ei ole veel siia, ma õnnestanud ühtegi kaarte näidata, nii et ma loodan, et siin ei jääb ka. Et, kas pole kaarte kaasas olnud lihtsalt? Alati ei ole, jah, tunnistame. Alati ei ole. Väga ilus tõste. Ei jäänud pall maha, et Kuldar tegi väga ilusa selle taha tõste. Aga Rait Pihlik. 25-19, esimene game siis üsna ühekülgne tegelikult. Läätsetel väga palju oma vigu. Väga palju oma vigu. Saaks nüüd nendega kuidagi järgmises keemis sina peale oma vigadega saaks natuke mängupilti parandada kindlasti. Ja viskame pilgu korraga naiste väljakule. 13-7 on Sparta juhtimas.
Jaana Väli pallimas. Seal on ka nimekiri olnud suht muutlik mitmes erinevas liigas, et aga Sparta siis spordiklubina väga kaugele välja murdnud ennast väga tublilt ja naistel on olnud väga palju tugevaid mängu võistkondi nagu Server, Kramp 2 ja sellised võistkondad on jõudnud nagu siin playoffidesse. Ja playoffidesse, et Tempo naised ja Dynamo Särtsakad näiteks, keda me täna ei näe siin TTÜ Dynamo Särtsakad. Tallinna Ülikool lõpetaski nende tee finaali poole siin Tallinna meistrivõistlustel. Tallinna Ülikool võitis siis TTÜ Dynamo Särtsakad 3-1 tulemusega. Ja Sparta siis võitis poolfinaalis siis Neemekot 3-0 kindlalt ja Ülikool Peetri Sõpru 3-0. Väga kindlalt. Ja Peetri sõbrad võitsid siis veerandfinaalis Motrooniku võistkonda 3-2. Seal on kõvasti, väga kõvasti pusimist olnud. Pole küll keemid pole väga võrdsed olnud. On kahepoolselt üleolemist näha, aga naiste mäng ongi selline kogemuse põhjal ütlen, et tõusude mõõnadega, et kord tuleb ja kord ei tule. Ja siis nagu sellist... Eks ta natuke emotsionaalsem ole ka? No kindlasti, jah. Ja TTÜ Neemeko naiskond siis võitis Veka Krampi N1 siis 3-2 lausa. Et ega siin ka kui punktidega järgi vaadata, siis 25-14, 25-19, 17-25, et see ei ole ka nagu väga tasavägised. Et on kindlalt game ja tõesti nagu emotsioonide peale rohkem minek. Et sealt on nii ära tulebki, nagu praegugi on seis juba 16-8. Sparta sai siit 17. punkti. Nii. Et on ka, et esimene game oli ühte vauku, teine game läheb teise. Et selline väga-väga nukene emotsioonne mäng. Aga Mati Koorep jälgimas siis asetusi. Keskus siis seismas. Mati on selle asetuste koha pealt tuntud mees, et väitis mulle... Et kui keegi natuke nägi eksib, siis... Ja mees väitis mulle, et... Tal on nende põhiskandade, kui ta varem need vilistanud on, ta isegi mäletab järgmine mäng, mis seisus nad eelmises mängus mängisid, nii et ometi mängu vahe võis olla isegi kuid. Aga no ja, mees on terve elu minu teada muu jällegi teinud, kui arvan, ta on üle 5000 mängu vilistanud. Ta on mulle rääkinud kunagi. Kuulsin, et kui nüüd eelmine nädal vaatus Rahvaliiga finaal oli, et siis tal vist täitus 5700. See on ikka hämmastav number. Pagane, 5700 mängu. Ma ei kuulutaks, ma elu jooksu nii palju mängi näengi üldse, kui see ennes vilistanud on. Tõtju kiili blokk nagu katus, mis pidas hästi. Kuldar Männilal vallimas. Jälle vastu võtta loksud nii, et... Ühe sisse blokki kestab. Tõesti ei natuke võrgust kaugele ka, aga... No see jätaks saab keerata. Kuidagi natuke silmad kinni üli. Võrgu keskelt keerame suumi kui palju ühele blokile. Juhtub seda või ka. Ilus Laine! Väga ilus Laine! Ja see on meeskonna töö. Ja Markus Lepmets parandas ka eelmise löögivea ilust ära ja läheb ise servima ka. Naiste Tallinna Ülikooli poolt vaadatuna. Ja 19-11. Ei saa Tallinna Ülikool enam. Enam järje peale. Urmas Piik. Tegi punkti läärsetele 2-2. Ja Jaago mängi servimas. Siuke kõrge kaarega serv. Ilusti vastu võetud ja Kaupu Kivisild ei eksisid. Mängib teisel korrusel hoopis. Kivisild ise ka servima. Viimati eksis, vaatame, kas nüüd tuleb paremini välja.
naiste mängul on teises skeemis Tallinna Ülikool mõtlemise aja võtnud. Ja Henri Oralt nüüd selline ebaõnnestunud löök. Ei saanud korralikult pallile pihta ja... Häda tõsta ka selline. Ja läks auti 7-3-3. Teine game on nüüd alanud vähemalt tasavägiselt ja väga tugev serv. Virko Vantsilt. No jah, eks... Võrkpall on Anne ja sellel me seda Annet on, et seda servilaksiga nii, kuidas nagu tema kõrgelt hüppega seda teeb. Nii. Mikkel see peksid. Noh, eks ole tema vanemad ja ise ka selle kallal kõvasti vaeva näinud, et see Anne Raisku ei läheks kuulik. 5-3, Lätsed juhtimas. Virko Vantsi nüüd taaskord väga-väga tugev serv, aga see kord auti. Pall laekonstruktsioonide vahele kinni. Vaatame jah, et see TTÜ spordisaal siin terveks jääb. Ma arvan, et TTÜ Kiili vahetab vastu Henri Oro välja. Ma arvan muidugi, et järjest eksimusi. On sinna nurka kindlasti paremaid mehi panna. No vaatame, kuidas teil läheb. Nüüd kaks sellist. Oi. TTÜ Kiili peatreener on siis... Urmas Piik nüüd läbi trossi ilusti. Servib tavaliselt peaks, jah. Ma vist ütles vabandust ka, et niimoodi servisin. Urmase näole tegemist siis. Oi! Jälle hea palju. Ja teed tüügiili libero Raido Sepp on vastuvõtuga veidi äras. Urmase puhul ka tegemist väga funksionaalse mängija. Võib mängida ka mitmeid kohti võistkonnas välja. Nii tempomängija, nullaründaja, kui sidemängija, kui libero kohal, et ta on ka väga funksionaalne mängija. Ja suvel on ka rannas väga hea soos. Et Urmas on tõesti ka väga hea andega poiss ja väga hinnatud selles mõttes, et ta nagu väga vähe ise eksib ja väga palju oskab ja näeb mängu väga hästi. Et oma vigu tunnistada oskab ka muidugi loomulikult. Nii et sellepärast on Urmas väga hinnatud mängija. Aga naiste mängus on nüüd väike muutus siis tulnud, sest seis on 15-20. Tallinna Ülikool on mõned punktid järgi võtnud. Ja... Sparta läks juhtima. Jätkab juhtimist. Meestel 9-4. Selline naiste mängu muudi algus on siin teises keemis. Aga esimene keem läks teise auku, siin teine keem tuleb teise auku. Algus vähemalt. Keem Norrales. Noh, ei tahaks nüüd öelda, et nii kogenud mehed nüüd seal TTÜ Kiilis jala sirgu lasid. Aga Mati kaua rääkida asepostel, annab vasti kaardi kätte. No aga võrkpall on liisakate inimeste mängijatega. Ei ole pealtvaatajate hulgas siin väga noori inimese ka. Ei ole kena, kui igasugused karvased sõnad mööda platsi ringi lendavad. Aga no mõnes mõttes aru saadav ka. Emotsioon on meestel laes ja... Ikka kohtunik peab ikka mängu nagu
huvitav või selles mõttes ohkema, et ei saa lasta nendel emotsioonidel minna ka nagu üle pea. Ja nagu ma ütlen veel kord, et kohtunik üldiselt seda, mida tema näeb, et kas mängija vaidles nüüd vastu, mingi teine mängija, kes selle väga seisis kellelgi, et kes ei näinud seda situatsiooni ise, et nüüd mõtetustus kohtudest ei ole nagu mõtet omale kaarti kõrge. Korjata, ja kuulusime esama kordselt teise kohtunikul üle, et siis ära võrgu puute. Ja 1-6. On Läätse pihtumas, 7-7. Marko Vantsi, pallimas. Naiste mängus seis 23-18, Sparta endiselt juhtimas. Nüüd mängusituatsioonist väike vaidlus lahendati ära, siis sellised, mida tavaliselt Mati Korp ei tee, et siis andis uue palli. Käies kohtunike seminaaridel, siis seminaaridel räägitakse palju nendest mängusituatsioonidest ja nendest katetest ja igasugust asjadest vaadatakse mängi teiste riikide vahelisi nüüdselt. Ja seal on ka palju olnud jutu sellest, et kohtunikud annavad uusi palle ja nagu otsustamisvõime on nagu nõrk, et siis nagu kindlasti, et peavad kohtunikud olema väheke enese kindlamad on ja kahe kohtuniku tööna või siis kui isegi on piiri kohtunikud platsid, siis peaks ikka sellise 8-6 kohtunikuga komandaga ikka selle nagu palli õigeks vilistama, et neid uusi palli ikka nii lihtsalt tegelikult enam ei anta, et siis puhtalt selle pealt siis, et kohtunik ei näinud, et siis selle pealt kahe kohtuniku vahel ikkagi peaks kokkuleppe olema selline, et see punktike läheb kellegile kindlasti ära, sest see uue palli mängimine, et ta tegelikult ei too nagu hea pööret mängule kindlasti mitte, et alati peaks ikkas otsus olema kindel ära, et selline... Nagu praegu oli vale otsus TTÜ Kiili liberol. Raido Seppam siis oli ka... Raido Seppam, jah. Ma tegi vale otsus ja arvas, et palle pauti. Oli ka terve suve ja hooaja alguse siin õlavigastusega mängus täitsa väljas, aga nüüd on taas koosseisus ja... Noh, mängib oma koha ilusti välja. Ja naiste finaalis siis 25-20, jah, näen mõjeti. Paar vastuviga on tulnud. Jah, 25-20. Keimi teiseis siis 1-1. Ai! Ja nüüd lähed seda meeskonnal segadus vastuvõtul. Hea, et pall veel päris pähe ei kukkunud kellelegi. Markus Leppmet servimas. Siia ma olen jahtunud kogu aeg väga tugevat servitemalt. Ja ei varem mänginud selle meega vastu, selle meega vastu sattu, et nüüdsed paugud. Ühe nõrga servi ja siis seas Läätsede meeskonna mehed veidi segadusse, aga teise serviga kahjuks eksib. Ja Kaupo Kidisild ilusti pöörab siin nüüd blokist mööda. Endiselt teisel korrusel mängib ikka. Vastavalt tema pikkusele, mis tal on siis märgitud siia 203 on protokollis ülesandmisel, et tema kaalu ja pikkuse juures, et kaaluks märgitud siis, mida ma ei ütle muidugi, et hüppeks on pandud 3,4 meetrit. Ma arvan, see on blokki, blokk on tale pandud 3,2 ja hüppe siis 3,4 ühe käega. Kahe käega siis blokkis 3,2 meetrit. See on teeni tipukõrgus on. Ta osub ikka tipun ära, kindlasti. Nii et sellel mehel ei ole nagu väga raske. Teisel korrusel mängu... See on tänane televaate küsimus, et mis on antenni tippu kõrgus. Kui meeste võrk on siis 2,43 ja naistel 2,24,
mis siis antenni kõrgus on meeste ja naiste kõrgul. Ai! Virko Vantsi nüüd üritas eriti kavalalt teha, aga napilt rossi. Mihkel Sepp, servimas. Lähed seda võistkonna kapteni, on väga palju rääkimiskohtunikuga täna. Ühe korra oli kasu ka, tuli uus pall. Jaa. Et kui on rääkimine asja pärast, siis ikka tasub rääkida, aga... Eks Mati Koorep teab ka, et niisama rääkija ei ta ei salli. 13-16. Nüüd teete kiili natuke järgi tulnud. Ja Raido Sepp on ilusel liblikuga päästab palli maast. Ja Urmas Piik ilma blokita. Sealt peab tulema. Tuli 17. punkt, siis 17-13. Ja kolmas game saab oma vaavile kohe naiste finaalmängus. Pallimas siis Tallinna Ülikoolist. Keiu Kas. Ja esimese game või vabandan. Kolmanda game esimese punkti saab Sparta naiskond. Enne me mul siis juttu oleli sellest, et Peti Jõgiili võistkonna peatreeneriks märgitud siis Jaano Haidla, kes ka ise võrkpalli harrastab. Käib ka turniiridel mängimas ja samas ta kuulub ka Eesti Võrkpalli Federatsiooni juhatuste juhatuse nimekirja. Kogu aeg mehed on kogu aeg asjaga seotud. Teavad, mis toimub võrkpalli maailmas. Saavad ka sõnasekka sisse öelda. Ainult positiivne sellisel tasemel võrkpallis. Markus Leppmets on täna tõesti hea soos. Martin Kalfeld servimas. TTÜ meeskonnas siis oli vahetus. Talfelt tuli sisse, meius välja. Ja Virko Vantsi saatis selle tõste küll kaugel torbiidile, nad seina oli selle põhine. Tal ei vist ikka see saal ei meeldi. Tahab siin tükkideks. Ja Martin Talfelt nüüd teisel servil eksib. Siin selles keemist teeb kiili oma viigu, et eelmine keem. 19-16, meius vahetatakse sisse tagasi. Kiili keemi algus seal, jah? Räägi rähki. Naiste mängus on siis... Tundub, et naiste väljakul saab ainult ühel pool mängida. Et kes siin nagu meie pool on võistkond, see nagu kohe võidab. 4-1 on praegu Tallinna Ülikooli naiskond juhtima läinud. 5-1. Käib ka niimoodi lainetena. Marko Vantsi ja Võrku palju. Marko selline kaval üppelt serv, et see pall planeerib nii raskelt, et selle vastuvõtuga on enamus mehi edasi ja enamus võistkondades. Aga ega teisel pool Kuldar Männil on ka kehvem ei ole. TTÜ Kiili hoiab veel kõik võimalused oma lahti. Ka see keim ära võtta. Nüüd on kumb võistkond suudab keimi lõpus vähem eksida ja asju ära otsustada. Planeeriv serv liberole. Ja Sparta võttis naiste finaalmängus mõtlemisaja, et 1-6.
ja Rein Tiisaar meestel servimas. Eks on teist 21. Kaupo kirisil jälle. Markus Leppmets läheb servima. No mis arvad, kas nüüd tuleb tugev serv või läheb õrnat üle? Tugev. Ai, taga. Ei see planeeriva pallinga. Eks üks rohkem kindla peale natuke. No, keemi lõpus, jah. Keemi lõpus, aga no, tugevama pallinguga surub vastusvõtska nagu võrgust eemale. Ja nii on lihtsam selle blokki üles ehitada ja kaitsest mängu üle palju üles mängida selle rünnakule. Aga no, selle siit tuligi vastus. 22-19. Ja väga otsustaval hetkel. Jaan Jaago Mägi eksib serviga. Ei tohiks teha sellised. Lihtsa serviga veel. 20-22. Põnevaks küsib see game lõpp. Jaakavas 2-7. Sparta on nüüd ka ühe punkti juurde saanud. Sai silma vähe teisele. Liiga palju tõstatakse ühele mehele kogu aeg. Ka. Ja nüüd alumine kohtunik näitas käega ühele poole, peakohtunik teisele poole. Ja aga pooleks punkti ei ole. Jah. Arutavad ja läheb põlde tüügiilile. Henri Ora lahendas siis olukorra ära. Lükkas üsnagi ebamugavast asendist selle pallipakist välja. 21-22. Kaupo Kivisilt pallimus. Tempo mängija siis keskpakkeerija, vaatame, tuleb pallinga. Ei. Naiste mängul seis 10-2. Meeste finaalis teine käin viigis. Ja läätsed võtavad aja. 30. Sparta sai ühe punkti juurde, aga ilmselt naiste mängu võidab siis see, kes suudab stabiilsem olla lõpuks. Tää on praegu kindlasti, kui meid passi tagasi tulevad, kutsub Mati Korda peale ja läheksite kappi enda juurde. Et selline tegevus, et mehed mängivad enne platsilt ära ja siis näidatakse selle saja võtmist ja ei ole nagu tegelikult... Aksepteeritav. Tegelikult ei ole, jah. Mängitakse enne minema ja... Anna ei kutsunud. 22-22. Piik vastuvõt. Ja Virko Vantsi lööb. Blokist läbi. 23-22 Virko Vants ise ka servimas. Kui nüüd, isiklikult ma pole näinud ühtegi korda Rein Tiisart veel löömas. Jah, et see mängu jagamine, et väga-väga palju Virko peale tõstetakse mängu ära ja noh, loomulikult tugevam mängi, aga noh, meeskonna mäng puhtalt. Aeg teed tüügiilile. Naiste mängul praegu tasavägises seisust rääkida ei saa. 13-4 Tallinna Ülikool juhtimas ja... Aga ühte auku jälle. Raido Seppam saab palli vastu ja Mihkel Seppi eksi. Mihkel Seppi see servimas. Ja väga kehva vastuvõtt liberaalselt. Taaskord tõste Virko Vantsile tõepoolest väga ühekülgseks on muutunud see mäng läätsede poole pealt.
hea on näha, et meestele meeldib mängida, et siin ei lõpetata mingi 25 punkti peal juba mängu ära. Urmas Piik riskis. Ja riskis tasus ära. 25-24. Lend kindla peale seda selgu lööma. Ja näed, lööd tugevalt servi. Vastane eksis. Ja tuleb vahetus. Teetüü meeskonnas väljakule Ahto Tuuling. Ja välja Henri Oro. Henri Oro siis täna silma paistud nii mõnegi hea blokist välja löögiga, kui ka eksimustega. Ja Urmas Piik kavalad siis servis kohe külma mehe peale tuulingu peale ja sealt tuligi selline ebamäärane vastuvõtt. Ja rünnakus siis oli Kuldormängil on tõstis käe, tõesti blokki puude ja 26-24. Teine game te läätsetele. Gameid 1-1. Naiste mängus on seis eriti põnevaks läinud. 19-5 on Tallinna ülikool juhtimas. Kuidas nii saab? Ei tea. Nii, teine game. 25, et see on juba... Raske on nagu kommenteerida. Kuidas nii suur ära vajumine saab tulla? Tallinna ülikool on siis meistriliigas figureeriv võistkond. Naiste meistriliigas on... Sparta koosseis siis rahvaliiga tugevamas tugevusgrupis eelmine nädal. Ja 21-5 on naiste mängus seis. Ilmselt Sparta naiskond siis võtab asju üle keimi, et... Noh, jah. On veel võimalusi kõiki. Ja meeste finaali kolmas keim algamas. Maksim vaatamas siis meeskondad asetused üle. Kulder Männilaan siis ootab, et saaks servima hakata. Jaani Aagomägi nüüd näitas Kaupo Kivisilale, et ka tema võib päris kõrgelt lüüa. Rein Tiisar servimas, Raido Seppam sai küll vastu, kuid ei olnud väga mugav see pall tõsta sealt Kulder Männilaanel. Aga mees tuli oma kogemusega tõstis ära ja Mihkel Sepp lõi maha. Markus Leppmet servimas. Ja naiste mängus seis 22-8 Tallinna ülikool ees. Eesti finaalist praegu küll esimesed punktid küll siin tempomängijate oma vaheline võistlus, et Jaan Jagomägi jälle Kaupo Kivisilale vastu pealt palliga nii. Vahel peab kauti. Ja Jaan Jaagomäel nüüd näeme ka, et serv on nagu see koht, kus võibolla trennist tuleks natuke rohkem pingutada. Siuke. Üsnagi kergelt vastu võetav. Ja nüüd Kaupo Kivisilt servimas. Naiste mängus 9-22. Sparta on mõned punktid järgi võtta.
Ehk Sparta naiskond äkki saab keimi lõpus siin natuke hoogu sisse ja... Järgmis keimi hooksamalt alustada. Just. Ja tulebki. Ja ongi Tallinna ülikooli poolt tulevad sellised lihtsad vead praegu. 10-22. Meeste mängus Virko Vantsi Servimas, Raido Sepp on võtab vastu, Männila on Sepp. Ja rohkem ei olnud vaja öelda midagi. Männila on Sepp ja pall on maha löödud. No, tõsta oli nii hea, et ühes bloki vastu Sepp no, oma kogemuse pagasiga. Seda lihtsalt hakkama saama. Peab ikka väga halb päev olema, kui ühe bloki vastu eksid. Need plätsud oleks end juba varem Matile silma ja Ville ka ära karistada. Tulid sellise lahtise käega palli tõmbed. Üksteist 23 naiste mängus seis Tallinna ülikool eks siis servil. Ja Henri Aro ei saa kuidagi täna blokist mööda. Ma nüüd võib öelda, et miks Rein väga palju tõstud ei saa. Sest löök ei taha hästi välja tulla, aga noh, samas kui tükk aega pole löönud ja siis... Siis tõstetakse äkki. Siis äkki tõstetakse, siis jah. Nii mõigi mees võib kurta sellise mängu üle, et kurat, et mängi ühti tõstet ei saa, kaks ringi käin ees ära, ühti tõstet ei saa. Ja siis üks tuli, siis eksin, siis kui enam ei tõsteta. Sellist juttu on palju kuulda olnud. Et... No, alati on valmis olema. Ja lõppes 25-11 seisuga naiste kolmas game. Ja Tallinna ülikool siis juhtimas mängu 2-1 game. No, finaalis ikka päris sellist seisu ei ootaks, et natuke üllatav oli Sparta naiskonna nii suur ära vajumine. Aga samas keimi lõpus Tallinna ülikooli võistkond hakkas väga lihtsalt eksima ja vaatame. Vaatame, mis neljas keim toob. Et... No, Eesti mängus Markus Leppmetsa. Käsi läks ka vähe teramamaks praegu nägin. Et väga... Sparta naiskond on maha väli kannu. Ja Virko Vantsi on ka väga võimselt täna esinenud. Ma praegu tühja võrgu pealt. Seal peadki selle ära lööma aega. Ehk siis vendad oma vaheline töö läks tekkesse. Marko Vantsi nüüd servimas. Sõike kaval planeerib libero peale. Ja Mihkel Sepp lööb blokist välja. Seis 6-6. Kolmas game on meil punktis läinud. Kui jõuga ei saa, siis saab nõuga. Ja Rein Tiisar nägi seal. Et sein on nii suur ees, et sealt enam läbi ei löö. Kerge anitus ja blokist välja see pall läks, kuid nüüd TTÜ võistkond hindab see väljaku suurust natukene väiksemaks, kui ta on. Ja jääs pall. 9x18 meetrit siis väljaku mõõdud. No võibolla TTÜ käis korra rannast trenni tegemas, et seal... Palles nii puhtalt blokki ja võrgu vahelt, et isegi võrgu ei puudutanud. Aadab siis, et blokki ei võrgust eemale ja siis jäi iljaks. Markus Leppmets pallingul. Et siis meie eelmise geimi pakkumine, siis, et mis teeb, kas tugeva servi või? Otsustas tugeva servi kasuks, aga ette vise jäi kuidagi natuke ebamugavalt, et näha oli, et see
servi liigutus ei olnud päris see, mis, mis ta tavaliselt ja nüüd Kuldar Männil on tõstis natuke liiga peale. Hendri Oro parandas olukorra. Keha tõsta tõi siis punktiks ära 8-9. Kaupo Kivi siin servimas. Ja Urmas Piik näitab siin juba sellised rannavõtteid natuke. Kerged kaarpallid nüüd. Naiste mängus Tallinna Ülikool ei ole initsiatiivi käest annud. 2-0 on juhtima asutud. Siin vahe kärisemas meestefinaalis. Läätsed on läinud 11-8. Ja Virko Vantsi servimas. Teada on, et tal on väga tugev serv. Ja kuidas Teetü Kili saab vastuvõtuga hakkama? Tuli tugev serv. Markus Lepmets tegi hea vastuvõttu ja koostöö männile on see. Suur auk blokis ja punkt käes. Aga naiste mängus näitas praegu Kairi Kiss. Väga ilusa palli. Väga. Naised näitavad kõike väga jõulist. Kõrg palli. Ei ole tänne patsutumine midagi näha. Teil siis seis 3-0, 4-0 Tallinna Ülikooli juhtimus. Tundub, et Sparta ei ole ikkagi sellest mõõnast välja tulnud veel. No, neil. Ja noh, kui võtta... Pinki on neil, et Kati vann nendel ka Sparta võistkonnal siis pingil. Kati küll mõned 10 kuud tagasi emaks saanud, et või on kindlasti juba tagasi saanud oma mänguvormi. Aga mängis ikka aastaid ja on meistriliigat, et võiks ikka treener natuke usaldada ka oma pingimängi, et proovidagi vähemalt midagi, kui sellises olukorras midagi ei päästa. Kaotada ei ole enam ju midagi, mitte midagi ei ole kaotata, võita on pigem. Et võiks proovida ikka oma vahetusi ja teisi mängijad. Ja Urmas Piik nüüd eksib serviga 10-13. Teetü Kiili taga natukene, Henri Oro servimas. Planeerib palling. Teetü võistkond otsib siis pallinguga vastaste liberat kogu aeg tundub. Et Läätsede võistkonna libero Alo Lengert on kuidagi veidi ebakindel olnud täna vastuvõtu. Seda liigutust me oleme palju näinud, mis praegu Kuldar tegi, et teise palli tõmbab üle võrgu vastaste väljaku poolele kiirelt maha ära ja kiire punkt siis 11-14. Ja naiste mängus on esimese punkti teeninud ka Sparta naiskond. Kui tee löö on ikka pikalt ees 5-1. No ei, see game alguses see on veel kõik tagasi mängitav. Pool hullu kedagi. Nägi, Urmas Piik taipas koha ära. Vaitses seista. Ja pall on mängus. See on ikka väga, väga häda. Häda tõsta. No, sealt peab lööma Virko Vantsi ära, jah. Läätsed juhtimas 5 punktiga, 16-11. See oles kolmas game. Naistel seis 2-5. Erle Laak pallimas Spartal. Laak Sepp, vabandust. Jaa,
Ai. Sparta saab kolmanda punkti. 3-5. Jaan Aidla käib vaatab oma varamängijad ja ongi võtmas. On musta ratsu välja, nagu meile me rääkisime. On Kaarel Kais ja soendus stressi maha ja on tööd. Number 9 näeme selle latset, et ta on rohkem tõusmas sinna üles. Eks siis ikkagi vantside mäng. Mängi ole teha. Kindla peale minek. Vahetab siis Kais Kaarel välja, siis vaatame kohe kelle. Mihkel sõlt kindlalt nurgas. Naiste mängus siis 7-3. Tallinna Ülikooli eduseisus jätkub mäng. Markus Lepmets saab puhata. Ja pallima. Kaarli tohe külma mehene. No, mis tema külm nüüd. Et tema kogemus juures. Ta pallib iga ilmaga, iga vihmaga ja mida iga. Ja tuli ka päris hea. Ja serva ka nüüd. Teeti kilimehed ei suuda palli oma vahel ära jagada. Henri Oro ja Aido Seppon. Liberal on, et Libero mehel on niimoodi, et vahesti reageerib üle, et ta jookseb selle palli liiga alla ära, et samas, kus teised mängid on ammu juba seal samas paigas, kus selle palli ilusti kätte saada, aga lihtsalt Libero reageerib lihtsalt üle, no jookseb üle selle palli. Urmas Piik sai tuua Sepale blokki ette. Ja mängus 4-8 seis. 5-8. Nagu ma varem rääkisin, et ega tempo mängija ei ole palju vastuvõtja. Oligi kohe seda näha, et Kaupo Kivisi teksiski vastuvõtuga kohe. Ja järge punkt jälle läksetel kirjas. Eks servijad teavad ka kuhu servida, et otsivadki neid nõrkimehi. Selveris tuntud Martti Roosenbakki ei vastuvõttu ei ole. Kõik pallivad tema peale. Kõik, mis mängis, on mängid. Eks otsitakse kõikides võistkondades, on keegi nõrke ja kellel jääb milleks siis vajaka. Saati selle peale mängitaksegi. Nagu on ütlus, et võistkond on täpselt nii tugev, kui nõrk on tema kõige nõrgem lüvi. Kui tugev on tema kõige nõrgem lüvi. Täpselt nii tugev on ka võistkond. 15-20, Kaupo Kivil siit servimas. Ja eksib palingul. 25-15. Võib öelda. Noh, täpselt statistikat meil ei ole, aga mõned vead on Kaupo tulnud küll, jah. Tahtis niimoodi kavalalt piiri peale sinna servida, aga läks välja ja Virko Vantsi selline. Jah. Need mehed on seda palju koostanud jälle järjekohta. Männil on meius, jah, oma vahel. Pikalt kokku töötanud paar. M&M nagu kommipakis ei ole. See tuleb paras kommi. Punktina kätte vähemalt. Sparta sai oma 7 punkti, jah? 7-10 on seis seal, jah. Nüüd ei ole ainult Sparta. Sparta ise midagi servimas. Ja 17-21 teed tüü poolt vaadatuna. Tüü võtab hoo sisse jälle lõpus, nii et nalle pole midagi. Mikkel Sepp. Ega sealt kooki midagi, jah. Just männil on ilusti blokis. Ja saab pooltki kuhugi ka lüüa, jah. Kuuene vahe on juba... Sulanud kolmeseks, jah. Kõigest, nii. Nii, Vantsid oma vahel. Teevad koostööd.
Kaarel Kais seisis küll ilusti kaitses, aga ja. Aga löök oli nii kõva, et ei suutnud ära summutada. See mees läheb, kus seist enam. Nüüd läätsed mängijad nägid Männila on meiuse kohend koostöö läbi ja blokk seisis ilust ees. Sai siis asetuses ühe võrra edasi. Vahest on sellised situatsioonid, kus siis teatud asetuses no, kurate, ei saa pallingud korralikult kätte või nurgamees ei tööma tööd alati lõpuni korralikult ära ja tulevad sellised 3-4 punkti järjest. Et, siis, asetuse võrra edasi pilt kohe muutub, nii et vahest on sellised situatsioonid, seda siin praegu natuke näha oli. Naiste mängus siis 13-9 Tallinna Ülikool endiselt juhtimas. Seal jah, Tallinna Ülikool marssimas siis neljandas keemis oma keemivõidu ja siis Tallinna meistri tiitli poole. Ja nüüd päris rumal viga Urmas Piigi poolt astus servides joone peale. Selline, kuidas mõtlen, aga mis on sportlane ise küll, aga see teed nagu ennast olaks, et kohtunik nägi ja siis see teed nüüd sõna, et mina astusin. See on nüüd. No ega servimise ajal ise joone peale ei vaata, et tõesti väga imelik küsimus. Nüüd vahetus oli teetöö meeskonnas, väljakule tuli. Martin Talfeld andis Henri Orole korra puhkust. Tuli servis ära ja Oro tagasi. 24-19. Läätsed.com juhtimas. Indrek Kohu, jah. Oro võtab vastu. Männile on meius. Blokk rippus õhusse, jah. Tõsteti blokk õhku ja... Blokk juba kukkus alla, jah, selleks ajaks, kui meius lõi. Et... Jaa, nii see mäng käib, ega. Ega Jaan Jago mägi ja kaua ei ripu. Eks kisub see raskem osa sinna maapoole tagasi. Lõppes. Kolmas game, 25-20, läätsed.com. Juhtimas siis 2-1 gameidega Tallinna meistrivõistluste finaal kohtumist. Siin Spartan asjad pole midagi alla annud, et nii uke võitlus käib iga palju pärast. Järvama mehed tahavad Tallinna meistrik kongliste saavad. Ei ole paha. Muideks kõrvalt repliigina öeldes, et pooled mehed seal mängivad Paide meistrivõistlusi, Raplama meistrivõistlusi, nüüd mängivad Tallinna, et mehel on võibolla niukene karrikakap kodus, et me pole kellelgi sellist võite näidata, mis maakonna meistriks tulnud üle. Ja seal on seis meil Spartal 12 ja Tallinna Ülikoolil 15. 15, jah. Sparta päris hea serv. Kaitses mängitakse üles. Ja keskelt tuli blokk ees. Üritati veel üles mängida, aga ei saanud. Tallinna Ülikool juhtimas. Ebaõnnestunud vastuvõtt oli, aga hoiti pall mängus ja nüüd blokist välja. 17-12. Vähead Sparta treeni vähemalt kurja ajalt ei tee vähemalt. Ega kurjus siin mängus ei aitab midagi. Väga hea tõste. Pole ennem muidu Sparta treeneri käitumist jälginud, kas ta vahel teeb siis kurja ajalt ka või?
Noh, eks igal treeneril on mingisugused kurjad mõtted ja kurjad plaanid. Ega sellest me keegi teada ei saa. Nagu me kõik, et ma ise nüüd küll ei täida küll treeneri kohta oma võistkonnas, et me muidugi järgmiseks hooajaks plaanime omale leida omale treenerit. Kindlasti on meil nõrki kohti meil võistkonnas, mida võiks kindlasti paremini mängida neid kohti välja. Ja tahaks nagu parandada oma mängupilti vastuvõtuga, mis on meil väga nõrk küll, nagu meie võistkonna on Nemeka Taka Ekspressil. Ja tahaks juurde saada seda nurgarünnaku tugevust ka. Seda meil ka on väga, väga kõikuv ja vahest sellest rumalad vigu tehaks, et tahaks sellistest asjadest lahti saada. Iga oma mehe oma mängukoht platsil ka, et missuguseid palle keegi mängima peab ja kes sellisest soonist pallid ära tooma peab. Meil ei ole nagu see kõik paigas, et tahaks nagu näha mees, kes kõrvalt näeb seda palju paremini ja oskab mehi nii liikuma panna nagu peab. Nii et, kui keegi hea treener kuuleb praegu alati pakkumise teha, kõik on tere tulnud, et tahaksime ja natuke treeneriga ka koostööd teha, et me oleme siima nii ma treenerite mänginud kogu aeg. Juba aastaid 9, järgmine on 10 juba. Selle kohta on ju tulemused väga head. No, ütleme, meeskonnas pöitub jõud. Me oleme tõesti nagu hästi ühtne meeskond ja mehed on väga püüavad ise ka ja just see meeskonna vaim on ka väga kõva. Ja muidugi süüdistavad mind selles aga. Ja Mihkel Sepp nüüd lööb üle bloki. 2-1 TTÜ. Kiili neljandas skeemis juhtima asunud. Kaarel Kais servimas. Eksivad ka kõige kogenumad. Siis see kord, jah. Jaan Jaagomägi. Läätsed.com võitkone eest nüüd servimas. No, ei tea, kas on... Teeme pakkumisi ka, kus on selle mängu viimane game või... Näeme me meistrit pärast seda game'i. Ma julgen arvata, et siin üks game tuleb veel. Jah, siis mõttes räägingi selle, et game on veel toores. Jah. Ei tahaks nüüd uskuda, et TTÜ Kiili mehed siin pehmelt mängima hakkavad. Kõik vaid siin enam teeb mängu aja. Ja TTÜ Kiili poole ka ees. 4-2. Ja naiste poole peal on asi juba üsna selgeks tehtud. 21-13 Tallinna Ülikooli naiskond juhtimas. Sellest seisust välja tulemiseks peab nüüd... Küll keegi väga Sparta poolt olema. Vastased läksid platsil seisma, ma arvan. Jah. 14-21. Võrko Vantsi palju taga hakka mängu jääma hästi palju. Kõik pallivahetus siis toob initsiatiivi tagasi läpsed.com'ile kindlasti. Jah, tegin nüüd päris emotsioonikalt häält, et siuke äälestatus on hea meeskonna. TTÜ võistkonna hõisked pole nagu täna veel kosta all. Naistel seis 22-14. Oi, tugev palling. Väga tugev palling. Virko Vantsin. Ja punkt juurde. Seis tasa 4-4. Virko Vantsi servi vastuvõtmisega on TTÜ Kiilil nüüd mängu algusest peale äda käesalt. Ja pallitu siis kruvevalt või pallitu nõrgalt, et jalad maas on vahet jala. Ei tohi kiita ikka inimesi. Ah, mingi vaimne tunne tuli peale, jah. Telepaatiselt sai aru, mis temast räägitas. Ei,
Peeti Ügili tegi õieti, et spiiri lahti. Libero oli piiri olemas, aga no, Mantsi ikka... Lõi hästi. Lõi hästi, jah. Ei altsin midagi teha. Henri Oro oli küll enda peale veel pahane, et nii blokki ligidelt läheks mööda, aga tegelikult blokki oli ilmusti koos. Et see on nagu rahulolematuseks väga põhjust ei ole. Ja Männile on Meius korduvalt täna juba näidanud oma head koostööd ja raske on seda tuot kinni saada. 6-5 Henri Oro servimas. Ja on tõeliselt nigel serv. Uskumatu. Pole nagu päris Oro päev täna. Et muidu on selline üsnagi kaval mängija, et otsib ikka ka löögil, otsib kus blokk on, et saaks blokist välja lüüa. Aga täna on kuidagi liimist lahti natuke. Ja lääsed.com võistkonnast oli keegi võrgus. Jaan Jaago mängi jätis selle siis süütu naa, aga eks ta tema oli. Vahest on päris lahe vaadata mõnda võistajat, et teed üks naa, et kohtunud nägi või näinud. Lahed ja naa ära ja selles saab kohe aru. Atmis mäng mängu ja pall mängu ja kais päästmise ära. Kaitsemäng on mõlemalt poolt väga hea. Ja kuigi juba ütlesin, et Sparta naiskonnal läheb väga raskeks, et võimatu pea järgi tulla. Seis on 18-22 ja tegelikult on veel kõik võimalik. Niski pole läinud veel, jah. Samamoodi kaitses väga hästi ja nokivad näita. Ja 19-22, vahe on 3 punkti. Sparta on jõudselt järgi tulnud. Eks tuleb plätsi jälgida rohkem, et Sparta vaatab, kui ma vaatan, hakkab ka nukkade peale mängima tükkade kohti. Otsimas tükkasid kohti plätsid. Aga mis sa inkeed, kui sul blokkees, siis tuleb otsida muid. Vastase nõrki kohti, nii et õiged on. Ja 23. 19, Tallinna ülikool lööb nüüd palli maha. Ja pool imega saavad lähtsed.com mängijad praegu palli mängu jätta. Käitasin pool plätsiga ära, aga nägid kais, 13 blokki ja palli ikka mängus. Ja ikka mängus. Ja nüüd Jaan Jaavamägi taaskord näitab Kaupo Kivisillale, et pole ka tema mingi papist poiss. Kaupo Kivisilt oli jah teisel korrusel, aga esimeselt korruselt löödi ära. Lahetus TTÜ Kiidu võistkonnas. Platsi lõi tagasi siis Markus Lepmets. Ja nüüd Kuldur Männiland teeb ise kõik ära, laseb teistel mängitel puhata natuke. Kaks üks keimide edusesult, et lähtsalt peavad tõesti ootama enesesse ja mängi ei ole käes veel. Tuleb ikka ennast kõik ootada. 20-24. Nüüd on aeg Spartal, kus ei tohi eksida enam. Ja teel eksib lööb auti 21-24. Mantsi lõi nüüd trossi. Sparta chance kustus Tallinn võrku ja... Jah, Tallinna meister on Tallinna ülikool. Palju õnne, aga tubli türkud tegid oma töö täna keimidega 3-1 Sparta vastu. Ja palju õnne Tallinna ülikooli naistele, naiskonnale ja... Tallinna meistriteks tulemise puhul. No eks nad ka eeldavad favoriidid olid ikkagi meistriliiga võistkond versus rahvaliiga võistkond.
Ja seda on hea tõdeda, et ka rahvaliga võistkonnad saavad sõna sekka öelda. Ja andsid täitsa dubli lahingu täna. Sparta neiud Tallinna ülikooli. No, ma arvan, et võib rahul jääda. Game võeti ära ja nüüd ega siin see viimase game lõpki natukene aeti võibolla jalg värisema vastasel. Oi, Sparta sellest nüüd küll, et ise endast nagu 12 kohta, et järgmine aasta ootavad kindlasti revanši, et saada jälle tagasi rahvaliiga võitja tiitel, mis neil eelmine aasta õnnestus vist. Jah, oli. Ja see aasta teine nii Tallinna meistrivõistlustel kui ka kui rahvaliigas. Väga tublid. Kindlasti panevad nüüd hooajale punkti. Enamus võistkondi lõpetavad tänasega hooajad ära. Lõpetatakse see saali võrkpall ära ja kõik ootavad saaks randa, muruplatsi, mida iganes. Jah. Grünesse. Ilmad juba vaikselt lubavad, et aktiivsemad on juba liiva ära proovinud. Jala soojaks on liivas. Jah. Noh, muidugi rahva võrkpalluritel on veel iga hooaja traditsiooniline lõpuüritus Alexander Cup tulemas, et oh, jah. Kus Panakse siis... proovile kõiksu koskused. Just. Nii... Vaimukused ja mida iganes. Nii võrkpallimängu kui tantsuoskused pannakse proovile. Ja servima Markus Leppmets. See on siis toimunud Särmede alavahetus, eks ole? Jah. Tartus siis ja sega võistkondadega siis kolm mees, kolm naist. Ja kuna osavõtt on seal alati väga rohkearvuline, siis sel aastal mängitakse ka liiva väljakute peal. On vist tükki süsteem jah, et alagruppi mängude ajal, et kõik võistkonnad saavad korra vist liiva peal ära käia, nagu ma aru sain vist. Midagi sellist. Vist oli, jah. Kõigil võrdne. Nüüd Jaan Jaago Mägi läätsed.com võistkonna eest servimas. Raido Seppam võtab vastu. Ja Henri Oro on nüüd ennast vähe paremini käima saanud. Pärast õnnestunud rünnakuid tulevadki kindlustunded tagasi ja mängijatel ja seda kindlamini ja tugevamini seal lööma hakkab, aga pole mingi ime. Hästi õnnestus. Ilusa vahe tegid, jah. Marko Vantsi, Indrek Kohu koostöö tempomänguna väga ilus. Ja 12-13. Läheb see punkkom taga ja rollis hetkel. Marko Vantsi nüüd väga tugev serv. Mihkel Sepp saab. Sõber rünnakas, jah. Väga huvitav kombinatsioon, jah. Ja näppudest välja. 14-12. Teed tüü hoidmas initsiatiivi enda käes. Mihkel Sepp läheb servima. Ja väga huvitavad tehnilised lahendused. Ja nüüd Kuldar Männila on. Paigutab palli tühja kohta. Mihkel see taaskord pallingul. Tükk aega oli vaikustunud jälle. 15-12. Kohtunikuga rääkida. Tuli jälle tagasi see. Eks see aega ma räägin, et ühele võistkonnale on see väga otsustav game hetkel. Selle võitis käes meistritiitel, teisel pingutada veel natuke vaja, kaks keimi vähemalt, et üks kumki tahavad seda ihadusväärset tiitlit, mille peal nimel nad täna siia mängima tunnud on. No, kui vaadata seda meeskondade nimekirja, kes siin Tallinna meistrivõistlustel osalevad, siis tiitel Tallinna meistris ei saa öelda, et see mingi tühi asi oleks. See on ikka päris tugev sõna. Urmas Piik pani oma pallingu tugevuse jälle maksma. Paneb vahetuse tegema, aga huvitav vahetus.
Tetüügiilide passid ära sisse. Kristo Meius ja... Puhkab ja Andres Kärner. Tema asemel. Noh, jah, riskis. Kaotada ei ole midagi. Endi ära pallimas. Ja Markus Leppmets nägi blokkis läbi, mis lääset.com meeskonnal plaanis seisis blokki sees. Kustutas need kurjad plaanid, jah. Mis kasvab panna blokki jõudu juurde TTÜ Kiili, aga praegu seda küll tunnud. Noh, Kärneri näol siis tegemist kõvasti noorema mängiga. 89 peaks olema. Kura ta aske palli ei mängu nii. Ja Kärner sai nüüd proovida ka esimest korda lööki, aga Jaan Jaagomägi oli ilusti vastas. Ja kõnalune mees sai kohe ka mängust tuld nii et. Jäävad need anid mängu, ei ole nii lihtne midagi siin. Proovib uuesti äkki. Ja Markus Leppmets oli kõrgel. Tõesti tuli ka ilusti käe alla ja pall maha. 18-16 on seis, Andres Kärner nüüd servimas, lustakalt sammub teise poole vära sinna väljaku otsa. Ja Kärner, ütleme, temporündaja kohta tõi päris hästi praegu kaitses ka palli üles. Henri Oro oli nüüd kuidagi jalg sirgu jäänud kaitsesse. Jäid imetlema seda palli, mille lähtsa punktuomi libero ära tõi. Jäid imetlema, jäid vaatama kuidagi. No, ei saa loorpilitele jääda midagi siin. Vaatamine on siin pealt vaatajate ülesanne. Väljakul nüüd peaks ikka aktiivsem olema. 17-18. Marko Vantsi paneb palli mängu oma kuulsa planeeriva. Vaatame, keda Marko siis sihib siin. Ja Markus Leppmets võtab ilusti vastu. Kaupo kibisil tanitab, pall jääb mängu. Kovantsi männil on Leppmets. Ja Jaago Mägi vaitsi blokk peab. Punkt.lätsed.com meeskonnale 18-18, seis on viigis. Serv. Kaupo kivisilt taaskord anitas ja nüüd tuli raske tõste ja Virko Vants ei suutnud palli mängus hoida. 19-18 TTÜ Kiili juhtimas, Kuldar Männilaan läheb servima. On nüüd olnud päris... Jaa. Kuhu kihutada? Väga keskendunud pilt oli tõesti servides. 20-18. Jaa, ta mõb ka siin viienda käimi peale. Jah, mees männil on nüüd uuesti järgmist ohvrit välja valimas. Ma nii teravalt vaatab, et vaata nüüd hiili kohe. Pilk on juba selline, et vastu võtel võtab jala värisema. Ja Mihkel Sepp
lööb plokist välja. 21-18. Ei, no, lähtsad jälle mängivad seda liiga lihtsalt tandemid, tahad ühe mehe peale mängima jälle. Ja, see on tegelikult võistkonna mängi. Võistkonna, meeskonna mängi ikka. No, on põhjust ka. 18-21. Aga vaadates nende võistkonna vaimuga rääkida, pole neil nagu midagi. Istuvad kõik oma surgas. Seal kõrges vastane vähemalt, meeskond tuleb kokku ja... Arutavad plaani ja... Kelle peale mida... Väike sõjahüüd ja platsile tagasi. Ah jah, eks iga üks mängijates peab ise, mida ta valesti teeb. Mis ta tegema peab. Mis ta tegema peab, milleks ta siia tullud on. Rein Tiisaar puhtad sitkus kätesse, see oli ka Audi vali. Blokile pihta. Rein Tiisaar suuke võttis kavalalt servida, aga Raido Seppan võttis ka kenasti vastu. Ja kaupakibiselt lõi maha. Markus Leppmets läheb servima, seis 22-19. Läätsed.com peaks nüüd... Kiirelt midagi ette võtma, et muudatust mängu tuua 23-19. Midagi pole läindel. Mitte midagi pole läindel, läätsed väga vabalt võivad selle seisu siin enda kasuks ära keerata. Nii. Ei, me ei ole läbi. Nüüd oleks älast älast on mul punkti vaja. Ja Virko Vantsi. Blokis oli ilusti auk sees. Vantsi leidis augu üles ja... Sealt see punkt tuli. Jaan Jaagomägi servimas. 20-23. Ei ole siin läinud midagi veel. Rahvaliiga finaalis tuli Neemeko 21-24 kaotusisust neljandas keemis välja 29-27. Siin ei ole ka midagi. Mäletan isegi, väga põnev mäng oli. Ja 25-20. Ei. Ole nüüd. Ei ole. Läks punkt kogemata valade ja koole. Maati korb nägi üle palli siin. Laud tegi siis praaki natuke. 21-24. Virko Vantsi väga julge ja tugev serv. Out. Out. See oli nüüd küll väga kummaline otsus. Ja kohtunik ilistab seda, mida kohtunik näeb. Ja. Kohtunik nägi, et pall oli sees. Aga... Pealtvaatajad ja... Oleks selle murde palju vilja anda. Läätsed.com. Võistkond ei taha sellega kindlasti nõus olla, et see... Pall sees oli, aga keimide seis 2-2 ja... Ja loosimas vanema võistu kaptenit siis Marko Vantsi ja Kullamäe. Tuleb viies keim. Jah, pooli vahetan, nagu näha, mehe tead. Noh, finaali vääriline mäng ikka. Aika, jah. Ei raad. Saa siin kolme või nelja keimiga hakkama, tuleb ikka viis keimi teha ja... Ei raha, rahval ikka, ka midagi vaadata. Kus mängimas käia? Rahvaliiga poolt, et oleks Tartu või Pärnu või Saaremaale või kuhu iganes, et siis kõik üritavad nädalases ära käia ja siis on ka ikka tööandja olnud vastutulelik paljudele, et saad oma käigud ära teha. Aga noh, rahvasport.
Nii on, et mehed ei ole ju palgalised ometigi kuskil. Ma ei ole veel kuuld. Keegi siin peaks palka saama. Ja treenerit ikka, jah, treeneritele kindlasti mingi tasustamine on. Et... Kes see ikka omast vabast ajast nii sama tahab tulla kampasid mehi kamandama ja... Ja Kulder Männila on juba on valmis, seal on ma jahimehe pilguga servima. Just. Pall pole küll. Haaks nägemine keha on. Ei tea. Pole uurinud. Mati on kindel, et õiged mehed õiges kohas seisavad ja ainult siis viienda keime avamile. Et ei ole eelmise aasta koosseis. Just mitte. Äär. Side mänge tegi tõsti sinna, kus vastane ei ole nüüd teinud. Ja ainult ühene blokk, et Rein lõi sealt ülest ära. Rein ise ka servimas. 1-0, lähtsalt.com. Viiendat keimi asus juhtima. Markus Leppmets võtab vastu Männilaan ja Sepp blokk ees Seppal. Ingera Sepp uuesti, nüüd läheb üle blokki. Jälle kaitses mees ees. Ja nüüd keskelt Kaupo Kivisilt. Kolmas rünnakalles, jah. Vastu, lahendas olukorra ära 1-1. Nüüd olid kõik mehed ilusti mõlemal poolel kaitses. Kenasti madalas asendis, et enam pealtvaatajaid ei ole platsi peal. Liisar. Väike ebakõla sidemängus ja Mentsi piik. Hakkavad ahitama lähtsa mängida. Näeb väsimusmärke. No, sama vast hakkavad täpselt tietui kiili. Nii. Säilitavad jõudu keimi lõpudeks. Ai, Virko ikka. Virko on siit täiega tagumas. Leidis Oro blokis selle koha ülesse. Blokist pall antenni. Blokist pall antenni. Jaani Aabamegi servimas. Aabamegi ei ole meil täna väga kõvade servidega silma vaistnud. Kui planeerib, Libera võtab vastu. Oro lööb blokki, Männilaan ja Sepp. Sepp Eesti. No, siin on lühike game. Et, 15 punktini ja vahetatakse 8 peal siis pooled. Siin ja pikalt ette lasta ei saa, sest seda tagasi mängida on ju palju vähem võimalust. Siin on ja iga punkt laeb ja meius ei ole sisse tuld. Tema asemel Andres Kärner endiselt väljakult. Jah, miski pärast küll, jah. Juusis läätsed said selle M&M-i koostöö nagu pidama ja siis Anu Haidla nägi, et sellel ei ole enam mõtet ja proovid siis. Proovid noortemate mängijatega. Väga tugev Virko Pantsi servile. Ja tundub, et tasub ära. Andres Kärner praegu kenasti blokk oli ees ja 7-3-3. Mihkel Sepp. Otsib taaskord liberat serviga. Henri Oro lööb nüüd klokki. Number 2. Indrek Ohu. No nii, Urmas läheb. Urmas kõik pallimas. Ma arvan, et paneb kõik sinna sõnud palli. Ma loodan kindlasti. Pingi pealt tuleb nõu Anna Piigil, et võta rahulikult. Võttiski rahulikult. Rahulikult prassib võrkega üle võrgu.
Seis 4-4, väga tasavägine on viies keem. Henri Oro servimas. Noh, eks neil ole varasem see esiliiga asjad ka krippeldama ja nii ühele teisele võistkonna. Eks siin on ka muud vastandid mängus nendel, et kes võita tahab seda nii väga kangesti. Mängu. Eks see oli kuulda, nendel olid seal väga krõbedad mängi lõpus olnud on oma vahelisi. Ja jooksul ollakse juba korduvalt kohtutud. See viimasesse mängu panakse see kõik, aga see muul olka. Ja Tiisar lööb ilusti Kärneri blokist välja. Siis taas kord viigis, 5-5. Indrek Kohu servimas. Läätsed.com on täna töövahetus ära teinud, et... Jaoi, kui valus eksimus praegu, 6-5. Raid pühlik oli neil esimeses geimis platsil, aga pärast seda asendas teda Indrek Kohu, et ma olen oma kohe ilustele mänginud. Ja nüüd Andres Kärner servimas. Ka planeeriv pall. Oi. Ja Rein Tiisar eksib pallingu vastuvõtul. Oli kaval planeeriv palling ja... Oi-oi. Seda hakkab tugevamad hääli tulema. 7-5. TTÜ Kihli mängid on ka oma hääled lahti saanud. Kaitses tuuaks üles. Mänilan tõstab Leppmets. Leppmets lööb ja Virko Vantsi kätest läheb pall lakke. 8-5. Poolte vahetus. Et see punkt on, on nüüd kuidagi kaitses natuke ebakindlaks muutunud. Jaa, vastuvõtuga eksivad ka, jah. Vastuvõtus sellise äda tõsted ei tule korraliku rünnakut üldse ja TTÜ Kiili karistab kohe ära seal. TTÜ Kiilil nüüd on hea emotsioon, mille pealt edasi minna. Ma olen pluss 3. On suht turvaline, kui seda hoida ilusti. Ja. Oma vigu vähem teha. Kuus kaheksa. Punkt Läätsedele. Marko Vantsi servimas. Raido Seppam võtab vastu. Mänile on Sepp Tross. 7-8. Läätsed mängus tagasi. Kindlasti kohe. Kovansi keskendub pikalt. Teeb oma jooksusammud servi. Henri Oro võtab vastu. Vaid mängus. Ja nüüd oli Virko Vantsi blokk ees. Eks täna on tulnud palju tõstrit sinna ja blokkeerijad ka teavad, et kus seda lööki oodata. Virko Vantsi läheb. Iga löögi kaina raskemaks. Jaa, loomulikult talle ehitatakse ka alati kõige kõrgem blokettega. Aga jah, pallimiseks on siis aega pärast kohtuniku üle, et 8 sekundit ja väga paljud mängijad kasutab selle masi. Ajan maksimaalselt ära. Ja nüüd toovad nagu mängu rahustuvat nagu hetke tagasi on ja loomulikult enne pallingut peaks ikka natuke keskenduma ka sellele, mida sa teed. Nagu, praegu Kulderil see ei õnnestunud näiteks. Ehkki pallingu no, jah. Pall jäi täitsa Trossi peale seisma, siis kukkus oma poolele tagasi. Ja Kaupo Kivisild näitab, et ainult meius ei ole see mees, kellega Kuldur Männile on hästi koostööd teeb. Ja vahetus TTÜ meeskonnas väljakule tuleb number 10, Martin Talfeld. Pallima. Tuleb annab siis Markus Leppmet selle korra puhkust, jah. Ja selle peale ütleks ta ise kindlasti, et see oli kindla peale. Trossi põrkest kukub pall maha. Tehte hüpoolehoidena ka.
näitavad oma emotsioone pealtvaatajatena väga hea. 11-8 nüüd. Nüüd Martin Talkfeldt servis kõrgelt üle võrgu kaarega. Ja ütleks, et läbi õnne Jaan Jaagamägi. Lööb palli maha. Nüüd on väike sõnelemine seal kohtunikuga. Väike arutelu reeglit üle. Tagasi vahetus, Petri Kivi keskkonnas. Markus Leppmets tuleb väljakule tagasi. Martin Talkfeldt tegi ühe väga huvitava servi. Ja teise natuke kergema ja nüüd tema ülesanne sai täidetud. Jaan Jaagamägi servimas, Oro võtab vastu. Männilaan Sepp. No, selline blokk annab kõva initsiatiivina. Jokis suure kaarega pall kukub väljaku taha otsa ja seal ei ole teetüü mängijatel kedagi. Kahjuks jah. Jaan Jaagamägi uuesti. Poolt õnneks. Jaan Jaagamägi servimas 10-11. Raeda Seppam võtab vastu ja vastu võt. Ja Mihkel Seppi eksi. Blokis olid käed ka natuke kuidagi väga haralisel, et Mihkel Seppal ei olnudki suurt raskusi lüüa Kaupo Kivisilt servimas. 12-10 mäng käib 15 punktini. Ja TTÜ võistkonnal on see tross nüüd väga meeldima hakanud. Et aru on saada, et mehed on oma koduväljakul. Ja eks jõuvaru on ka nagu näha lõppima meestel. Läbi trossi palinguid palju ja... 11-12. Virko Vantsi servimas. Vaata, mis paneb üppelt. Ma arvan, et nüüd tuleb ikka kõva servet. Paneb üppelt, jah. Ma arvan ka. Et eelmises keimist juba näitas, et tema risti ette ei löö ja tuleb tugev serv, aga kahjuks võrku 13-11. Teetüü mängid juhtimas. Mihkel Sepp servima. Jah, oleks olnud huvitav nüüd, kui siin lõpp veel punktis võiks tulla. Et Virko Vantsil muidu täna väga head servid olla. No, Urmas Pikk näitab ka, et punktis mäng jätkub ikkagi. Aga... Jah, Urmas Pikk lööb maha 12-13. Aga ühe see punktiga taga no, on siit nüüd keemi lõpsis ja meistritiitel siis lähenemas. Mõlemale võistkonnale. Et on oodata põnevat lõppu kindlasti. Hakkame Urmas Pikk paneb ka ütlet. Tundub, et lähtsalt.com valmistab ka vahetust. Vahetust, et üks mees seal soojendustressi ära võttis. Ja Oro lööb blokki, Leppmets toob üles, Sepp lööb tagant liinist. Vantsi Tiisar kõrgelt tuleb blokki. Männilaan. Ja Oro leidis koha, kus blokist välja suunata pall. 14-12. Meistritiitel, Tallinna meistritiitel ühe punkti kaugusel TTÜ võistkonnal. Ja vahetus TTÜ Kili meeskonnas. Blokki jõudu juurde, jah. Ahto Tuuling. Väljakule ja Ahto Tuuling. Ehitavalt blokki kõrgemaks natuke. Oro servib. Piik vastuvõtt ja Tiisar lööb. Blokki lahtva. Valdunud tagasi väljakule. 15-12 on viienda keimi võitnud TTÜ Kili. Võistkond ja värske Tallinna meister juubeldab teie ees. Tallinna meistrivõistluste rahvatants. Jah. Palju õnne kõikidele TTÜ Kili fännidele. Ja ma arvan, et ka tegelikult lähtsalt.com meeskonna fännid väga kurvad ei saa olla. Tehti hea mäng. Ja kahjuks lähtsalt jäid siis see kord... Uue tulijana siis ütleme nime poolest sellel Tallinna meistrivõistlustel. Et siis kahjuks see kord hõbemedalile. Et võitjaks siis tullakse ja teiseks jäädakse, et siin ikka. Et nüüd on siis järgnemas autosustamine ja täname kõiki tipikas TV vaatajaid, kuulajaid. Oli põnev hooaeg läbi võrkpalli. Et tipikas andis endast kõik, mis teha andis. Jah,
väga head ülekanded olid, et oli nii see aasta sai kajastatud nii esiliiga, TTÜ kodumängud ja nüüd ka Tallinna meistrivõistlused, et nii suures mahus pole veel võrkpalli sõbral olnud ükski hooaeg mänge jälgida, et väga, väga tänuväär ülesannet täidab tipikas TV. Ja loodame, et seda jätkab ka järgmine aasta ja suuremas mahus, sest järgmine aasta on mängi palju rohkem kindlasti ja võistkondi juures, nii et suur tänu kõigile peatvaatajatele, kes võitsisid kuulata meid ja meeldivad õhtu jätku. Ja ootame järgmine hooaeg teid jälle. Tallinna meistrivõistlused 2024 naiste esikord Tallinna Ülikool!